Ministru Obras Públikas Salvador dos Reis Pires rekoñese konstrusaun edifísiu Komisaun Funsaun Públika la iha kualidade, tanba fallansu ezekusaun husi kontratór ne'ebé la konsege ezekuta tuir tempu ne'ebé termina. Konstrusaun edifísiu Komisaun Funsaun Públika responsabiliza husi kompañia Pires Architects, ne'ebé nia na'in mak atuál Ministru Obras Públikas Salvador Pires. Relasiona ho kestaun ne'e, konsultór ba obra na'in, atuál Ministru Obras Públikas Salvador dos Reis Pires rekoñese konstrusaun edifísiu Komisaun Funsaun Públika ne'e la iha duni kualidade. Ho razaun fallansu ezekusaun husi kontratór ne'ebé la konsege ezekuta tuir tempu ne'ebé termina. Salvador Pires esplika, hanesan konsultór iha tempu ne'ebá, nia nunka asina termu entrega ba kompleta konstrusaun refere. Komisaun Funsaun Públika ne'e, ha'u hanesan uluk konsultór, mas ha'u nunka asina termu entrega ba kompleta konstrusaun ne'e. Tanba iha fallansu ezekusaun husi kontratór, ha'u hanesan konsultór, ne'ebé la konsege ezekuta obra ne'e tuir tempu determinadu. Uluk tinan ida, nia projetu dezempeñu ezekusaun 0,0% e tal, kada fulan, i hanesan konsultór, ami relata ne'e ba iha projetu na'in Komisaun Funsaun Públika. Sira mak tenke foti sira-nia atividade. Ha'u hanesan konsultór, hato'o de'it ha'u-nia servisu, hatama relatóriu mensál ba iha Komisaun Funsaun Públika, projetu na'in, Project Steering Committee para atu desizaun. Agora hanesan konsultór, la'ós ha'u-nia autoridade para atu hasai kontratór ne'ebé la iha kapasidade ezekuta obra tuir tempu ne'ebé determinadu. I atu hatete ba públiku rasik, ha'u la hanesan supervizór, loos projetu ne'e kuandu iha tama iha problema, la iha kontinuasaun kontratu, projetu seidauk hotu, em curso hela. Entaun, la loos ne'e kestiona ba ema parte interesadu sira ne'ebé mak hakotu projetu ne'e, halo hotu kompleta projetu ne'e, tanba saida mak projetu depois ne'e hotu tiha, bee kakuluk sei tama. Projetu ne'e kan momentu ne'e besik 90% ida karik kuandu projetu ne'e husik hela, kontratór ida tuan ne'e husik hela, la iha kapasidade para atu ezekuta. I prosesu ikus mai, Komisaun Funsaun Públika mak buka fali kontratór foun ho konsultór, supervizór foun ka, ho ekipa foun ne'ebé mak halo kontinuasaun. I ha'u hanoin, ita-boot sira husu ba sira ne'ebé mak kompleta konstrusaun ne'e tanba saida mak obra sira-ne'e sira la identifika depois la konsege tau item para hadi'a sasán sira. Kompañia ilegál oinsá, prosesu la'ós ha'u-nian. Iha kontratu signifika ne'e legál. Ha'u iha kontratu, i prosesu aprovizionamentu tomak la'ós setór privadu nian prosesu, nia autoridade. Iha okaziaun ne'e, Salvador dos Reis Pires mós deklara, kompañia Pires Architects Limitada la'ós kompañia ilegál tanba iha kontratu. Maske projetu konstrusaun edifísiu Komisaun Funsaun Públika remata ona, maibé nia kakuluk bainhira tempu udan, bee sei turuk tama hela iha edifísiu laran. Enkuantu totál orsamentu ba konstrusaun Komisaun Funsaun Públika hamutuk dolar amerikanu millaun 3,45. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.